Mog bagir zimmadar ókkolore Bangladecor Teknafor tounor mazé Disemboror 13 tarikor din dahái loi zai hóbordari ókkol goijjé de yián hóbor fa giyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Añára dujja Rohingya bái boin ókkol, onora beggún gom asó buli acá gorí. Aijja 14 tarik 1 mac 2021 sot Arkan Daily News or torfóttun onora beggúnore istekbal gorí. Arkan Daily News or mazé aijja añára saiyúm de hóbor iín óiye de. Bangladecor border cross gorí Mog bagiye guli fire gorónor zoriya Bangladecitta ókkol gáli óiye de yiánolla Bangladecor border guard pulic ókkole Mog bagir zimmadar ókkolore Bangladecor Teknafor mazé dahái loi zaiyóre uggúa hóbordari goijjé de hóbor. Border ore cross gorí Mog bagiye guli fire gorónor zoriya Bangladecitta gáli óiye de, zohómi óiye de mamela yiánor babute Bangladecor Dhakar mazé asé de Bormar embassy re Bangladecor foreign minister or torfóttun dahái loi zaiyóre hóbordari goijjé de hóbor. Mondur tarik bodde Nairikor mazé asé de Rohingya Musolman ókkolore Mog bagir hañsé nizor icca loi átiyar dórir buli hoiyóre sain diya baibolla buliyóre adamabazi goríyóre mitinot dakar de hóbor. Aijjar hóboror kúlasa. Borma Bangladecor borderor babute Bangladecor hókumotor torfóttun Mog bagir zimmadar ókkolore Bangladecor Teknafor tounor mazé Disemboror 13 tarikor din dahái loi zai Enna sóore uggúa mulakat gorí miting goríyóre kissú hóbordari ókkol goijjé de yián hóbor fa giyé. Miting híbar mazé Bangladecor Neja Songte border guard pulic ókkol házir ói bade Mog bagir zimmadar ókkol házir óiye de yián zana giyé. Miting híbar mazé aros goijjé de Bangladecor hókumotor torfóttun Mog bagiye Bangladecor border ore cross gorí Bangladecitta manúic ókkolore guli fire gorí gáli goijjé de híinor babute de Mog bagiye Bangladecitta manúic hodukkún nafot doijjar mazé masai táke de hítarare gereftar goríyóre nigiyé goi de hítarare wafes eri dibar babute Bangladec Bormar borderor elakar mazé táke de Bangladecitta manúic ókkolore hefazotor mazé táki faribólla, Bangladecor borderor elaka yián nirafotor mazé tákibolla buliyóre Bangladec de Bormar borderor dormiyanor mazé nafot doijjar mazé zin niki diya ókkol asé, diya híinor mazé Mog bagi só oinno oinno átiyar doijje de tonzim ókkol táki no faribólla buliyóre Bangladecor torfóttun aros goijjé. Mumikká zaiyóre zodi Bangladecor uore endilla dábba ókkol aiyé de óile, Bangladecor uore endilla hótora ókkol aiyé de óile, Bangladecor hókumote sai no tákibo, furafur action loi zaibo buli hoiyóre yó hóbordari ókkol goijjé de yián zana giyé. Mog bagir torfóttun ó Bangladecor zobinor bútore Rohingya Musolman átiyar doijje de hítara héçe táki no faribólla buliyóre Bangladecor hókumotore aros goijjé de yián ó hóbor fa giyé. Mog bagiye Bangladecor border cross gorí guli gorónor zoriya Bangladecitta pablik zohómi óiye de yiánor babute Bangladecor foreign minister or torfóttun Bangladecor Dhakar mazé asé de Bormar embassy re dahái loi zaiyóre uggúa hóbordari goijjé de hóbor ó fa giyé. 13 tarik January macor 2jar thaimor mazé Bangladecor foreign minister or torfóttun Dhakar mazé asé de Bormar embassy Ucco Sumo hoó de híbare dahái loi zai. Yiántun hoiddin age Cox's Bazaror mazé asé de Teknafor Waitkemor elakar mazé Bormar hé dhakottún Mog bagiye Bangladecor border ore cross gorí Bangladecitta manúic ókkolor uore hámela gorí manúic ókkolore zohómi goijjé de, mara giyé de yiánor babute uggúa miting ore goijjé de yián zana giyé. Endilla Mog bagiye Bangladecor border ore cross gorí bade hámela gorónor zoriya, firing gorónor zoriya 14 bosóijja Bangladecitta maiyafua uggúa bicí hótora gorí zohómi óiye de yiánor babute yó hoiyóre deháiye. Ar héndilla bekanuni Bangladecitta manúic ókkolore attack goijjé de yián international law re violate goijjé buli hoiyóre Bangladecor foreign minister or torfóttun Bormar embassy re hoiyé. Bormar embassy re Bangladecor torfóttun aró hoódde Borma de Bangladec diniyan ekkán loi ekkán dhake bazáiya dec. Dunú decor dormiyanor mazé ze ekkán báiyali ettefak asé, yíanore Bormar hé dhakottún báñgi feledde buli hoiyóre yó úñciyari zanaiyé. Yían Bormar zobin de étolla Bormar hé dhakottún honókiye zodi Bangladecóre zodi hótora goródde óite gile yían Bormattún furussát zimma loi za foribó buli hoiyóre yó hóbordari goijjé. Ar mumikká zaiyóre Bormar hé dhakottún Bangladecór uore zodi dabba aidde óite gile Bangladecór hókumote sai no tákibo, furafur action loi zaibo buli hoiyóre yó hóbordari goijjé. Bormar embassy ucco Su Muye hoódde, añárar decór torfóttun mamela ziyán óiye yían muúmikká noóibolla añára kucíc goijjúm, zaga yíanoré añára kontrol goríbolla buliyóre añárar hókumote fursat ham gorí zar, muúmikká héndilla noóibo. Ar zeggúa niki Bormar hé dhakottún Mog bagiye guli maronor zoriya pablik ókkol duk faiyé, ítararlla buliyóre wáinni gorér buli hoiyóre yó Bormar embassir torfóttun ítarar babute yó afsús zahér goijjé. Héndilla mamela noón accíl, óiye dé yíanor babute añára furafur zimma loi zaiyum, héen hoi baade, wáinni gorí baade hoiyé dé yíano zana giyé. Mondu Tarek uwá de Nairek ummá asé dé Ruáingga musolman ókkolóre fottí górottún ezon ezon nizor iccá loi átiyar dóriyum buli hoi sáin diya báibolla buliyóre Mog bagiye mitinot daikké dé hóbor. Arkanor Mondu Tarek uwá de Nairek ummá asé dé Ruáingga musolman ókkolóre Mog bagir hañsé atta kúciye átiyar dóri diya héen hoiyóre sáin diya báibolla Januarir 14 tarikor din Beinna Sóore Indondu Sarang átot loiyóre Óicoromo Yum ummá de házir óibolla buliyóre Mog bagir torfóttun ádama bazi goríyóre ammíng diyé dé yían hóbor faa giyé. Januari macór 13 tarikor din Mog bagiye Rekuwa taidde Rekuwa Naimma de aái baade Ruáingga ókkolóre aiyédde haliya tuáñra beggúnottún gair házir sára Óicoromo Yum ummá de Indondu Sarangan loi loi házir ówa foribó. Házir noódde óitigile tuáñrar uore mockil asé. Añára ki goríyum dé yían tuáñra dekíba. Héen hoiyé dé yían zana giyé. Mondu Tarek uwar manúic uggúaye hoódde, Óicoromo loiyóre, Mog bagi loiyóre, añárar farar mazé aiccé, aái baade añáráre átiyar dóribolla buliyóre aros gorér. Átiyar dóre dé miting goródde óitigile manúic ókkol házir noóde tolla, Mog bagiré nize baade añárar farar mazé aníyóre, Óicoromo nize baade fottí gór gór zai zaiyóre, fottí górottún ezon ezon átiyar dóribolla házir ówa foribó. Átiyar dóriyum buli hoiyóre sáin dibolla házir ówa foribó Óicoromo Yum ummá de. Nozadde óitigile tuáñrar hálot ki óiye yían tuáñra dekíba. Morot fuain notákedde óitigile maiyafuain de tó házir ówa foribó. Héen hoiyóre ádama bazi goríyóre dómki diyóre hoói giyé goi buli hoiyóre faijja uwáye hoiyé. Faijja manúic íbaye aró hoódde, yar age yó Mog bagiye saráng loi raikké dé saráng ókkol asé. Ehóno añáráre nizor kúciye añára razi noóile yó, nizor kúciye razi óiyore átiyar dóriyum buli hoiyóre héndilla gorí añáráre sáin diya bar. Habos yíanor mazé héndilla gorí leikké. Lekí baade añára habos yíanor mazé sáin dite óitigile habos yíanoré añára endilla hoiyé diya. Añára nize baade kúci ói honíkke zur gorá sára añára átiyar dóribolla razi óilam dé. Héen hoi añára sáin dite diya. Héen hoiyóre sáin diya bad de, ehón zur goríyore. Héndilla hoi nizor kúciye sáin dibolla ar manúicoré zuró gorér, héen hoiyóre faijja manúic íbaye hoiyé. Yar age yó Mog bagir torfóttun Mongdo Cueza Céiwa hoóde fara yíanottún Ruáingga musolman 44 zonoré Mog bagir Sarappa Yum ummá de loi zaiyóre bon gorí raikkíl, átiyar dóribolla sáin táin beggún loi baade, ar motto hítararé Januari macór 13 tarikor din thiba gari bóriyóre Usidong ummá de thenin dibolla fucák findai átiyar dórai di loi zargói dé yían faijja ókkole dekí dé ítara hóbor zanaiyé. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.